Zwa zwino ri vha ḓisela vhupfiwa ha vhaṱaleli ro sedza khombekhombe ya u hayeliwa kha matshudeni dziyunivesithi khathihi na mishumoni. Matsina vhupfiwa vhu tevhelaho a si ha SABC ndi ha vhaṱaleli. Nṋe ndi ri hezwi zwo kombetshedza vhathu uri vha ye vha hayeliwe ndi vhona hu si mafhungo avhuḓi ndi ri haya ya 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 a si zwone muthu a to ya a hayeliwe a tshi khou funa ene muṋe zwi sala zwi tshi nga ndi u tambudza vhathu ndi pfhanelo dza vhathu hezwo. Hezwi zwine zwa khou itwa nga vha vha dziyunivesithi nṋe ndi vhona a mafhungo avhuḓi, vha khou ṱoḓa u vhona uri ni vhathu vhoṱhe vha haeliwe ngauri tshivhalo tsha vhathu vhane vha khou valeliwa hangeini maongeloni ho ḓalesa vhenevha vha songo haeliwaho. Zwino vha khou itela matshilo ashu uri ri vhe ro tsireledzeaho kha hetshi tshitzhili. U haeliwa ndi zwa ndeme, fhedzi ndi khou vhona vho zwi ita zwavhuḓi ngauri vha khou ri havha vhane a vha ṱoḓi u haeliwa vha to vha tou ḓa fhedzi na dzi tsumbo dzo sumbedzisa uri vhone vho ya vha tshekiwa uri a vha na na itsho tshitzhili tsha corona. Nṋe ndi vhona uri haya mafhungo o tou kombetshedza vhagudisi uri vha haelwe nga khombekhombe a si mafhungo one na luthihi ngauri ri khou tshila kha tshifhinga tsha demokirasi tshine muthu u ita zwine ene a ṱoḓa zwone. So ri tshi vho tou kombetshedzana ri vho nga ri khou tshila kha tshifhinga tsha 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 apartheid. So nṋe ndi vhona uri hu funa na iṅwe nḓila ine ya nga itiwa uri haya mafhungo a songo tou ḓa nga heyi nḓila. Nṋe ndi ri ndi khou ima nazwo hezwi zwa uri matshudeni vha khou ḓi ṅwaliswa nga murahu ha musi vho ḓa na ṱhanziela dza uri vho haeliwa. Ee kha vha yo haeliwa uri tshiimo tshi kone u vha tshi kone tshi kone u vha khwine ngori zwi sa ralo a ri nga lugi ri ḓo amba ri sa fhedzi.